Oke, hari ini kita akan mengadakan kegiatan hiking pertama kali SMK Modern Ngawi yang diikuti oleh tim dari Palang Merah Remaja, Prajawira Persada, dan juga Gala Muda Modern Ngawi. Nah, peserta yang pertama nama Haris pertama dari kelas 12 TKR. 11. Saya dari kelas TKR 10. Saya Kabupaten Ngawi dari kelas 10 TKR. Karena nama saya Wahyu Ini dari kelas 10 TKJ. Nama saya Agus Dimas Meralu dari kelas 11 TKJ. Nama saya Adam Pratama dari kelas 10 TKR. Nama saya Muhammad Bibing dari kelas 11 TKJ. Nama saya Umayani Aulia Putri, kelas 10 OTKP. Nama saya Yosuliani Rahma, kelas 10 OTKP. Nama saya Jelajah dari kelas 10 OTKP. Nama saya Nindya Diana dari kelas 10 OTKP. Nama saya Nindya Esti dari kelas 11 OTKP. Nama saya Sita Sepuluh. Saya Arinda Pusputari dari 10 OTKP. Oke, semuanya siap? Siap. Jam berapa sekarang? 9.21. Oke. 9.21 kita mulai berangkat. Estimasi menuju ke Seloondo itu adalah 50 menit. Jadi kita nanti sampai ke sana jam 10.20. Oke ya? Ya. Kita berangkat. Wih, nyantai. Budal.
Udah gak kuat. Iya mas. Tapi mas. Suka ya, hidup badangannya sangat enak. Iya. Suka. Halo, bro. Bro. Ya saya sudah sampai juga. Waktu jalan Pak. Dan ternyata kaki saya sampai pucat. Ini Yeay. Berapa kilo? 3,5 kilo. Sampai di tempat wisata Seloondo. hey guys. Capek guys. Yuk bu. Oke. Buat saya kayak mulan sekeci. Oke. Lagi. Oh, adan. Oh, sendirian. Jing. Masih di atas masih. Habis. Iya rasane. Halo,